Alah pulo dalam adaik nan baitu, bapambarian Datuak tantang itu. Lah sampai di Datuak, Datuak Kayo. Alah, Tuak. Baa kato lah sampai di Datuak, Datuak Kayo namonyo. Sapanjang panitahan Datuak tadi namonyo, iyo nan bak pituah Datuak Kayo juo. Lah bulek aia dek pambuluah, lah bulek kato di mupakek. Putuih gayuang dek balabeh, putuih kato di sapangka namonyo. Lah saizin sapangka, yo palalu buek satiko tu. Sakian sambah pulang kami bakeh Datuak. Alah sampai Datuak Bagindo Bonsu. Ampun, lah sampai mah Datuak. Kato lah sampai dek Datuak Bagindo Bonsu. Dek ambo kato sapatah nan bananti, rundiang sabuah nan batunggu, dek kini alah Datuak labuahkan, tingga dek kami mangamalkan. Kalaluannyo bana lah tu kini, pihak di badan diri ambo ko mah, Tuak. Ambo nan saumpamo biduak ketek nan jolong sudah, pakakeh balulai cukuik, balayia manapi-napi, ka tangah risau dek riak di galombang, ka pulau garik di buayo. Kini ka ambo cubo marantang jalo. Kok lai mujua tibo di ambo, lai taserak di jalo suto, lai ikan nan ka buliah. Kok malang tibo di ambo, basobok batu panaruang, basintuah jo ampu kaki, lah jaleh inai ka palalu. Jikok muluik nan tataruang, bakipeh paluah ka dado, bakaja darah ka muko, buruak barito sampai pulang, lai kuladak badan ka malu sorang tu. Lah sampai dek Datuak, Datuak Kayo. Sampai itu. Baa kato lah sampai dek Datuak, Datuak Kayo namonyo, tantang panitahan Datuak tadi mah dek kami salek Datuak. Mako manyubarang Datuak kami tagamang, kok maniti Datuak kami lah cameh. Mah tantangan di parundiangan kito namonyo. Kok sentang bilai mambilai, kok lamah sawo manyawo, kok condong tumpang manumpang, lalukanlah sapanjang adat. Sakian sambah pulang kami ka Datuak, Datuak Kayo. Alah sampai tu, Bagindo Bonsu. Ampun, lah sampai mah Datuak. Kato lah sampai dek Datuak Bagindo Bonsu namonyo. Dek pandai Datuak batutua, dek bijak bamain kato, sajuak ati sanang pikiran, lah bak diureh aia rimbo, bak mani di anak sungai, alhamdulillah ka jawabnyo. Salampih di baliak itu, di hari nan sari nangko, di hari elok kutiko baiak, sadang kutiko bungo kambang, sauah tatagak angin tibo, anjuang balayia jo musimnyo. Kini, padang diukua dengan janji, rimbo dialah jo mupakek, lansuangnyo niaik jo asa, marancang alek nikah kawin, manampuah alek salingka nagari, alek manjapuik marapulai. Jikok jamuan lah salingka kampuang, jikok alek lah sapanuah rumah, sananglah ati niniak mamak, panuahlah runggo ati bundo, bagumam galak urang sumando. Tumbuah sarupo iko kini, tasabuik dek cadiak pandai, tuturan sutan jo pangulu. Apolah jinih sabutannyo? Adek sabuangan bajuaro, adek lawik bajurumudi, adek alek barajo janang. Pihak kapado si juaro, tahu dituah sisiak ayam, paham dibulang ka bakicuah, ari ditaji gayuang sampiang, pandai managah manapin taruah. Jikok dikaji pulo si jurumudi, tahu diarah jo pidoman, tahu jo angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di aia pasang turun naiak, taluak tapian balarangan. Jikok dikaji si rajo janang, urang nan arih bijaksano, tahu dieriang dengan gendang, pandai manjago labiah kurang. Nan serong makanan pancuang, nan bungkuak makanan rawik, mungkin jo patuik saukuran. Di nan sakarang kini nangko tu, lah basugiro si juru janang, manatiang carano basa, cukuik barisi siriah pinang, langkok jo sadah jo gandianyo, mairiang rokok nan saguluang, ka ganti adat baso-basi. Atonyo lai kandak dek kami sapangkalan, siriah nan mintak diparenai, diupam manjadi satu. Dimakan basirah bibia, manihnyo naiak ka paroman, kaleknyo tingga di rangkuangan, alamaik putiah ati. Kandak dibari, pinto dilakuan, kami pangka pulang pado Datuak Bagindo Bonsu. Lah sampai dek Datuak, Datuak Kayo. Alah tu. Baa kato lah sampai dek Datuak, Datuak Kayo, sapanjang panitahan Datuak tadi, iyo pulo nan bak pituah Datuak Kayo juo. Badaga batang sitindiah, sicuku di dalam padi, tadanga Datuak manyiriah, lah suko ati kami. Tapi sungguah samantang pun baitu, siriah delo pinangnyo deli, taonggok ateh papan, talatak ateh jarami. Siriah banamo pinang bamanti, bari bagala mangkok basingkok, bari banamo mangkok bamakan. Siriah di mano Datuak gatia, pinang di mano Datuak bibik, sadah di mano Datuak palik, gambia di mano Datuak kupiah. Iyo basiangan nan bak ari, batarangan nan bak bulan. Sakian sambah dipulangkan bakeh Datuak, Datuak Kayo. Lah sampai Datuak Bagindo Bonsu. Ampun, lah sampai mah Datuak. Kato lah sampai dek Datuak Bagindo Bonsu. Lah tibo siasek dari alek, sugi jo dawa dari Datuak. Siriah di mano kami gatia, pinang di mano kami juluak. Kan itu isinyo tu. Bana tu. Kok itu malah batanyokan, danga dek Datuak nyato-nyato pambarian dari ambo. Nak tantu asa muasa, nak jaleh kisah riwayatnyo. Lorong kapado namo siriahnyo, siriah kuniang merah janggi, siriah sumarak jambu aia, dimakan sahalai manih, gagang malilik tigo luak, urek malingka-lingka rantau, daun marimbun saalamnyo. Diganti anak bidodari, banyaknyo tigo kali tujuah, tujuah malayok bilang langik, tujuah bateba di lautan, nan tujuah sampai di siko, tasusun dalam carano di lingkuang urang marapek, itu manjadi kapalo baso-basi. Lorong kapado namo pinangnyo, pinang batuntak jo batuntun, tumbuah di lereng pasagian, ureknyo lalu ka sarugo, jalo bajalo ka Madinah. Batangnyo nan linggayuran, pucuaknyo jambau-jambauan, buahnyo juluak-juluakan. Satahun tupai nan mamanjek, lah tuo mangkonyo turun, samusim calodang jatuah, tibo di bawah jadi ambun. mangko banamo kaco. Kok konon carito sadah, asalnyo Lingkitang Gadang pamenan Puti Sibunian tingga di Guo Lubuak Danau, bujang sambilan manjagonyo. Dibasuah jo aia bungo, dibaka jo lidah api, putiah nan bukan ayam kapalang, bak dadiah di tungkosankan. Konon pulo carito gambinyo, kaba barito kami danga, buatan urang di pangkalan akan di luak 50. Di kampuang anak rando gadih dituang sambia balari, harago nan indak taragi. Sawuak kami awai sadia raso, sabab mananti Datuak. Basaba juo dalam panitahan, Datuak. Ya. Tolong hati-hati.